Oke. Halo. Halo teman-teman, ini kita bikin ramuan sakit tenggorokan ya, buat kesehatan lah ya, batuk-batuk ya. Ini pakai tenggorokan gatal dan ya bersangkutan dengan pernapasan panas dalam ya. Ini lemon kita potong, terus ini ada madu, ini garam, ini buat tuangin ke sini ya. Pertama-tama tuang itu dulu. Nah, ya. Tuang ini dulu ya. Madunya dulu. Madunya dulu. Tuh bunyinya tuh. Nah, ini kita tuang madunya secukupnya ya. Diminum pagi dan malam. Ini minum pagi dan malam ya. 1 sendok teh. 1 sendok teh ya, karena ini agak kita buat buat minum keluarga, jadi kita banyakin dikit. Kasih garam. Kasih garam ya. Ini udah. Terus, kasih garamnya juga secukupnya ya. Udah cukup. Wow. Ya. Nah, terus apa lagi nih? Ini Apa namanya? Ini udah. Peras. Udah. Kita tuang tuh. Nah, kita peras air lemonnya ya. Air lemonnya ini kalau dicampurin jadi enak. Nah, coba jilat. nah, coba. Ya. Coba jilat. Gimana? Lagi. Gimana lagi? Udah. Oke, kita lanjut lagi. Air lemonnya kita tambah sedikit lagi ya. Perasan air lemonnya kita tambah sedikit lagi. Katanya buat tenggorokan sangat bagus ya. Ya, terbukti ya, tadi malam kita coba sekali. Jadi tidurnya lebih nyaman ya. Nah, seperti ini ya teman-teman. Kita udah campurin garam, madu, dan air lemon ya. Perasaan. Nah, nanti kita coba. Masih mantap. Tunggu ya. Oke, kita ini kasih anak dulu ya. Ini buat si bocil dulu. Kira-kira 1 sendok teh gitu ya. Kira-kira 1 sendok teh aja ya. Enak. Enak sini katanya. Anak-anak pun suka ya. Jadi kalau ada anak kecilnya batuk, boleh banget pakai ini. Kasih ini. Gimana? Udah. Oke ya. Begitu aja ya review dari kita. Terima kasih sudah menonton. Dadah. Bye bye.